En los capullos de la memoria, los despojos de una mujer de 1000 batallas se estremecen con los ventarrones del recuerdo. La vieja jornada del
pasado con los altos comisionados del cielo. ¿Cómo te atreves a invocarnos, estando desencarnados? ¿No te das cuenta que ahora solo somos descomposición y polvareda? Fuimos fantasmas, convertidos en sombras extintas. Las almas están ardiendo y el universo es solo silencio. La sangre derramada en la muerte son los ríos de lava. Eres resabiada y la eternidad es una vieja enloquecida. ¡Fuera! ¡Pierdas la calma! ¡No eres la misma! ¡Ya estás fallecida! ¡Fuera! ¡Fuera! Gabriel. Gabriel. Gabriel es el único que puede ayudarme a comprender por qué sigo soñando en vez de extinguirme. Cuando estaba viva, pensaba que el secretista solo fingía. Pero ahora sé que es el único que conoce los misterios del territorio entre la vida y la muerte. Gabriel, mago, secretista, arcángel andariego, ven con tus músicos y tus celebrantes para que multipliques los 7 decimales por la cifra secreta de los avatares. ¡Gabriel! Me has llamado madre de las abuelas, y si estuviera viva, me pedirías un cuento para el dolor de coyunturas. Ahora que no necesitas nada, ¿por qué invocas mi alma? Ay, Gabriel, quería conocer la eternidad y me dormí para siempre. Ahora me ha despertado la piquiña y estoy volviendo a sentir el cuerpo. Por eso te llamo, para que me des una pomada o me hagas un rezo. ¿Ahora? ¿Es broma? No. Es buena señal. Hace muchos años eras amarga como una naranja grey. Ay, déjate de vainas, que la lluvia ha vuelto a mojarme y estoy sintiendo escalofríos. Estás resfriada. Necesitas que te embalsamen de nuevo. Ay, no, Gabriel, no. ¿Y sabes? Lo peor es que me están volviendo los recuerdos. Menos mal tienes deudos. Ay, eso me trae un mal sentimiento. Cuando el cuerpo muere, perecen los sentidos y solo queda el espíritu, que es etéreo. La muerte, Gabriel, es una casa desolada. Y el alma está más allá de la conciencia, detrás del viejo armario. Al grano, abuela, ¿qué es lo que deseas? Quiero volver a vivir. Y tú conoces el camino que
de la muerte a la vida. Quiero volver a ver a los deudos que aún me quedan en la tierra. No es aconsejable desatar los pasos. Puede resultar doloroso. No me preguntes motivos. Para eso eres adivino. Desencarnar y encarnar no es un juego ni una decisión caprichosa. Yo sé distinguir entre una decisión y un capricho. Estoy decidida. Entonces, vamos, abuela, por el sendero sagrado. Y si algo ocurre, que sea distinto. Sigan caminando, adelante, atrás, caminar y caminar. Sigan caminando de manera circular, andar con la vida y con la muerte, andar con suerte, con recuerdos y parientes. El pájaro del destino señala el camino, donde hay un tío vivo y otro fallecido, donde los muertos se visten de festivo. Te puedes extraviar donde los caminos terminan, donde comienza la nada y el todo nos acoge. No hay caminos rectos, siempre circulares, dos serpientes que se devoran mutuamente, dos caminos que conducen al punto de partida, al punto de llegada donde todo acaba, donde todo termina, la penumbra y la claridad. Si llegas, ya te has ido. Si te acercas,
Ya te vas. Si cruzas, no te ven. No distingo la suerte. No tengo infortunios. No extraño la fuente. Solo cambio destinos. No seas soberbia, vieja. Te veo mucho mejor que antes. Solo te falta mover el trasero. Ay, y tú, de tanto mover las posaderas, ya se te gastaron y no te alcanzan ni siquiera para atravesar los espejismos. ¡Ay, te amo, vieja! La muerte
los pasos. Esto ya sucedió, abuela. Sigue sucediendo. Es una rueda enloquecida. Es una rueda. Despierta. Despierta. Yo estaba en una esquina y me alcanzó una bala perdida cuando buscaba a mi hija. Yo iba a casa y me dispararon en la frente y quedé con ganas de ver a mi madre. Escuché las detonaciones e intenté salvarme, pero me arrasaron por dentro y por fuera. Yo solo quería bailar un poco, pero me sorprendieron de tajo. Porque a mí me degollaron. Yo quería seguir viviendo, porque estaba enamorado y soñaba con el futuro. A mí y a toda mi familia nos desaparecieron. Aún siguen buscando nuestros huesos para darles sagrada sepultura. A mí me quitaron todos mis hijos, los que esperaban superar la pesadilla de la violencia. A todos nos impidieron soñar el futuro. Quisieron borrarnos del recuerdo y nos arrojaron a las caimaneras, a las fosas comunes de los ríos, o nos volvieron ceniza en los hornos del olvido. ¡Uva! ¡Lista! ¡Uva! A mí me enterraron sin lápida ni epitafio, porque no lograron robarme en la muerte la alegría de vivir. Pero el día que me escriban el epitafio, este habrá de decir: aquí yace sin yacer, la que en vida siempre bailó y gozó, y en la muerte también. ¡Amén! ¡Amén! Cierren las ventanas, pongan trancas en las
humanos odian a su prójimo como a sí mismos. En vida y delirio fue la guerra. Ahora en la muerte, tu delirio es tu derrota. Otra batalla perdida. Todos esos cuerpos son mis hijos. Mi ejército derrotado. Van 290 asesinados, 290 asesinados, 6.402 víctimas, 6.402 víctimas que cayeron bajo la ráfaga del ejército en la plaza de los olvidados, 2.600 víctimas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 20, 30, 60, 72 masacres, 292. 292, pájaros negros traigan las noticias de la muerte. 2.500. Han eliminado a los más valiosos. Intentaron exterminar multitudes. Fueron acabando con la confianza. A la patria le rompieron la entraña. Rompieron la entraña, le quebraron la vida. A la patria la desacraron, la masacraron. 72 masacres, 292 muertos, 571 muertos. Chengué, Macayepo, Ituango, Mapiripán, Barranca Bermeja, 27 desaparecidos, 5 degollados, 292 masacres, 297, 6.500, ¡No vayas, abuela! ¡No vayas! ¡Es un sueño! ¡No vayas, abuela! ¡No vayas! ¡No vayas! Vinieron los ríos de sangre y todos los ríos el campo lo llenaron de plomo. Desvanece, no me olvides. Susurra mi nombre en madrugada. Grita la verdad por la mañana. Y no olvides nunca mi mirada. Desvanece, no me olvides. Mire tu mirada, nos sacaron los ojos, nos degollaron, nos masacraron, nos siguen matando, 272 masacres, 592 muertes, 572 masacres, 593, 6.402 víctimas asesinadas, masacradas, violentadas, violaron mujeres, violaron niños. Eres mi bisnieto. Reconozco tu locura. Te pareces a tu abuelo. Masacres, 72 masacres, 290 asesinados y uno a uno fueron matándolos a todos, obedeciendo a las órdenes malintencionadas de los señores de las tinieblas. Un país infame. Un país desequilibrado. Cuidado, abuela, puedo caer de nuevo en el abismo del miedo. Desde niño siempre fuiste muy inquieto. Dime, ¿qué te ha sucedido? 6.400. Es como si me mataran 6.402 veces. Yo los he visto, los he sentido, y con cada uno he fallecido de nuevo 2.500. Saltabas como un cabrito del patio a la cocina y yo siempre tuve miedo de que te cayeras. Pero ahora lo único que quiero es que descanses en paz de una vez y para siempre. Tienes derecho a no seguir siendo un alma en pena. Así No
tienes derecho. Los mataron a todos los mataron. El Chengué, Macayepo, Ituamo, Mapiripán, Soacha, Cumbay. 574. ¡Abuela! He visto tantos muertos que los podría meter en un tren. O en el lecho infinito de un río que llenaron de sangre, llenaron de huesos desaparecidos, la gente la degollaron. 27 campesinos masacrados, degollados, donde quiera de licor, donde quiera de diseño, donde quiera de Dios, donde quiera de 72 masacres más, 70. ¿Dónde están parando? Nos han llevado a conocer montañas de muertos que se quedan sin esclarecimiento para que perdamos el rumbo y no tengamos coordenadas, para que nos mantengamos en silencio y no digamos nada. No hagamos nada. Nos quitaron la lengua, nos quitaron la vida, nos quitaron la vida, masacraron a todos, lo desaparecieron, lo quemaron, lo desacaron, lo Vamos, abuela, sigamos caminando. Aquí el asunto no es sufrir, se trata de superar el sufrimiento. Así es, vieja. Si sufres, no llegas. En cambio, si cumples el viaje, estarás contenta. Ay, nadie sabe cómo es el dolor de una madre después de que le asesinan a sus hijos. Es un dolor incurable. Pero si vuestras sangres están cruzadas. Estuve con tu hijo. Mis hijos son tus nietos. Mis nietos nuestros son. Vida, no te hablé, porque eres de mala calaña. Trajiste la mala sangre a la familia. ¡Ay, vieja! Si yo solo favorecía a los desfavorecidos y cuidé a los tímidos. Por eso tu esqueleto no encuentra sosiego. Deja así con decirte que tu hijo antes de ser tamborero ya sacaba música de mi cuerpo. Ay, cállate, respétame y quédate quieta de una vez y para siempre. Pero vieja, si enamorada de los difuntos, bailamos todos. No, señora, en la muerte todo es al revés. Déjate de vainas. ¿Qué sabes que es en la vida, donde las cosas están inversamente desproporcionadas? ¿Será que lo que es arriba es abajo y lo que es atrás es adelante, lo que es adelante atrás? Y el tiempo, se me pierde el tiempo, ya no sé si es el pasado. ¿Dónde estoy? Carajo, creo que me volví a perder. ¡Pilar Bacana! ¡Gabriel! ¿Dónde están? ¿Dónde están? Es un río cuyo cauce está lleno de muertos. ¡Ay, bendito sea mi Dios! ¡Bendito sea mi Dios!
Abuela, déjate llevar por el camino que anda, para que desandes el tiempo. Y mira, mira el horizonte, para que llegue a tu memoria tus recuerdos, abuela. ¡Gabriel! ¡Abuela! ¿Dónde estabas? Ah, mirando lo que los mortales no pueden ver. ¿Entonces la viste? Sí, la vi. Es el esplendor de la magia sanadora. Sí, era hermosa, sonámbula, etérea y milagrosa. Pasaste por la vida como suspendida en un sueño. Y Gabriel, cuando vuelva a la vida, lo primero que voy a hacer es ir al Vaticano para que te canonicen, nieta mía. Ay, abuela, las manchas del alma no se lavan con jabón y ceniza, se limpian con agua bendita y con el favor del Espíritu que todo lo limpia.
origen, para que le lleves alivio a los que siguen penando allá en la tierra. Abuela, estamos enrollando los pasos perdidos. Hay que tener cuidado para no enredar los hilos del destino. Ay, Gabriel, déjame retomar las hebras de mi propia vida, que nunca ha sido mía. Siempre perteneció a los demás, a la familia. Un manicomio sin remedio. Ah, no, un manicomio con remedios. Abuela. Irene es hermosa y bella. ¿Sabes, Gabriel? Creo que me están volviendo las palpitaciones vitales. Me están doliendo los pies de tanto caminar y volver siempre al mismo sitio. Abuela, nos estamos acercando al umbral. Todo parece que se repite, pero todo es distinto. Estamos atravesando las trochas del tiempo para llegar más rápido, abuela. Vamos, vamos. ¿Y sabes? También he empezado a sentir el corazón desde que pasamos por el cementerio. El corazón no me duele. Devuélveme mi secreto. No lo vayas a lanzar al viento. Solo eres un fantasma que llora. Llegué primero, hermano. Estás perdido. Una vez se gana y otras veces se pierde. La cantadora es mía. Ella quiere estar conmigo. Ah, esa hembra ya estuvo conmigo. Es un sinvergüenza por suerte. Ustedes dos señores que están creyendo, el amor es una rifa que nadie adivina. Yo también río cuando estoy enamorada. Ay, solo quiero encontrar un amor y ser feliz para siempre. Ay, muchachas, aprendan a lavar una prenda y no pasarán vergüenza. Y tengan virtudes para que dejen de ser las almas inquietas del purgatorio familiar. Y me voy como un niño ofendido. ¡Ay! ¡Déjala paviendo! ¡Conejo a tu conejera! Ay, mi hermano. Eres tan aburrido acá y en el más allá. ¡Ah, los dos me gustan! Los dos me asustan. Una vez más eras el afortunado. ¡Conejo a tu conejera! ¡Ah, lo debía de corazones para los varones! Ay, este viejo siempre metiendo las narices donde no le ve. Nacieron descompensados. Uno tiene lo que al otro le falta. Y siempre fueron muy traviesos, desde niños hasta después de muertos. Mi niña. He olvidado tu rostro. Y ya no estás más en mi soledad. Solo quisiera decirte que nunca supe bien si eras mi padre o mi marido. Pero sentí temor cuando me dijeron que me iban a casar contigo. Antes de amar la guerra de manera perniciosa, amé tu inocencia con los primeros instintos. Me sentí un hombre privilegiado de saber que existías. Pero ese amor dañó tu vida y de paso la mía.
guardando la distancia necesaria. Me da nostalgia pensar en un hombre bueno que se volvió irreconocible. Ha regresado sin victoria ni gloria, una y otra vez. Los ejércitos terminaron extraviados en la niebla. La guerra convierte en monstruos a los hombres, hace estériles campos fértiles y mata la siembra. Ya no soy el mismo. He combatido. Me han derrotado 32 veces. Han atentado contra mi vida en innumerables ocasiones. Sigo victorioso. Quisiste ser un prócer liberador y terminaste siendo un carnicero lleno de secretos, porque te volviste una rara mezcla de ideales y mentiras. El cese de la guerra está de nuevo sobre la mesa, como una baraja al descubierto que muestra signos inciertos. El gobierno y el coronel pactarán un nuevo armisticio entre la desconfianza y el sigilo, una batalla donde se mezcla la tinta y la sangre para ratificar el cese de hostilidades. ¡Cuídate la boca! ¡El corazón! ¡Descansa en paz, coronel! Este hijo mío siempre fue extraño desde el vientre, pero nunca imaginé que terminaría siendo todo lo contrario de sí mismo. Me recogieron en esta casa porque a mis padres los mataron y solo me dejaron sus huesos que no han descansado. Son mi única compañía, mi suplicio, mi agonía.
señor. No, nieto parrandero, vete. Porque tú eres capaz de poner a bailar a un santo y de enamorar a la Virgen. Abuela, me voy para Jepirra, allá donde están las ánimas bacanas que cambian la tristeza por la alegría y la carencia por la abundancia. Sí, además, Jepirra queda allá, frente al mar. ¿Dónde los ancestros? ¿Dónde están nuestros ancestros, abuela? Pero no, señor, no me vas a seguir interrumpiendo, porque tengo que seguir mi rumbo. Debo llegar rápido a la vida. Ay, abuela, ya, deja sufrimiento. Recuerda que la cura también está en la fiesta. ¡Qué fiesta ni qué nada! ¡Gabriel! Aquí estoy, abuela. Nunca me he ido. Debes tener calma, abuela, porque ya estamos llegando. Sí, abuela. En la altura del cielo y en la dureza del suelo, donde la mentira empaña, la verdad purifica, donde el dolor se cura, se superan los duelos, que cambien tiempos y nazcan seres nuevos. Remedios, nada arriesgas, nada niegas cuando te arreglas para darle gozo a la feligresía rumbera. Te corono reina del carnaval. No sé si reírme o persignarme, porque este nieto es capaz de cualquier disparate. Yo creo que están organizando una fiesta para despedirme o para recibirme, no sé, porque ya me voy para la vida. Nunca pensé que me quisieran tanto. Abuela, recuerda que las ilusiones son imágenes que van adheridas al cascarón de la memoria. Es difícil creer esto, pero ya pasó. ¡Ay, déjate de pendejadas! Que si no fuera por las ignorancias y las ilusiones, no estaría resucitando. Si lo que deseas es gozar, abuela, significa que estás lista para el resurgimiento, abuela. A ver, estar muertos no significa tener cara de funeral. Apártense, vacas, que la vida es larga.
En la vida no tengo ilusiones ni espejismo. Solo deseo que tengas un viaje extraordinario, abuela. Gabriel, mago secretista, arcángel andallego, gracias por tu compañía y ya nos veremos de nuevo. Yo era la madre de las abuelas. Ahora soy la abuela de las madres. Porque comprendo la muerte de ida y vuelta. He regresado para hablar con mis parientes, que son todos ustedes, para decirles que esta rueda loca de la violencia tiene que detenerse. No más odios. No más venganzas. Sembremos amor en nuestros hijos. Todavía tenemos esperanza, porque la paz comienza en el corazón